Vente, vente, vente. Ten. Amo mío, quiero decirle que lo amo, que si no fuera por usted mi vida no tendría sentido, que cualquier momento en el que pueda dar mi vida por usted, lo haré. El día que se vaya y no vuelva, lo esperaré. Yo te quiero más, solo vino. Mishi. Tenga sus croquetitas. Me costaron solo 5,000 pesos. Espero que te gusten, hermoso. Pinche. ¡Oh, no mames! Gracias, croquetas.